Naimbag bigat, aldaw, malem, ken rabiyo amin kakabsat. Siyak ni Pastor Marcel iti makadwayo diti programa tayo naimbag damag. Naimbag damag amang tetnamnama ken liwliwa kada tayo iti daytoy nga tiyempo. Ni Apo Dios nagbendisyon kada tayo iti intayo panagdayaw ken panagkararag iti daytoy arabii. Awisan kay kapsat nga kantahan tayo dito nga kanta, umasidegap ken ka Jesus. Umasidegap ken ka Jesus, di ka marupong muhag sang hirap. Yawat mo ka di kay tatakyan, ket di tapuso maginanaan, ket di tapuso maginanaan. Umasidegap si pabanglaw, awan daton ko oray anyaman. Di labason ko alarmay, tiyek ko ako tapno ugasan. Tiyek ko ako tapno ugasan. Umasidegap Diyos tuken ka, kinagakes ko ijapunita. Awanen inap ipangunan, nilaeng Jesus sana ilansan. Ni Jesus laeng anak ilansan. Umasidegap dikta arpan, paginggat glorya ti maragpatam. Uray pa'y naging dusento'y biyan, kaskas nila nga umasidegap. Kaskas nila nga umasidegap. Naimbag nga rabi tayo amin kakabsat ket madaydayaw itinagan ni Apo tayo nga Jesucristo, tintayo panagdayaw ken panagkararag iti daytoy arabii. Ket ngarod kakabsat iti daytoy nga gundaway ket kayat ko nga kablaawan kayo amin kadagiti lugar nga isu nga ayanyo iti daytoy nga rabii. Ket ni Apo Dios kumay iti kanayon nga mangsalwad ken mangbendisyon kada kayo. Ket kablaawak dagiti kakabsat tayo nga isu nga agyaman ken ni Apo Dios iti dadanon iti inda nga panagkasangay ken selebrasyon iti kalaysada iti daytoy nga lawas iti maudi nga lawas iti Hulyo kakabsat ket ngani manen nga umay iti bulan iti Agosto. Ket ngarod kakabsat ket kumasudlanan nga kablawan ni Manong Samuel Cadiente nga nagselebrar iti panagkasangay na iti 28 kakabsat. Ket madaydayaw itinagan ni Apo Jesucristo iti biag mo Manong ket adado pay nga tawen iti sagot ni Apo Dios ken ka ken uray pay kada kayo amin kakabsat nga agselebrar itiin kayo panagkasangay iti daytoy nga lawas. Ket kahit kung nga kablawan dagiti buybuya iti naimbag damag ket daytoy iti mauding
Sabado kakabsat, iti panang celebrar tayo, iti anibersaryo, iti naimbaga damag katagyaman na kada kayo, ni Manang Virgie Sagay, nga kunanan to God be the glory, Pastor, ket ni Pastor Julio Santiago Sahagun, madaydayo iti Diyos, iti biyag mo, Pastor, ken iti pamilyam, ket ni Manang Hilda Marzan Bibat, nga isuna ket kadwating agbuybuyab, ken kastamat ni Lani Espiritu, ni Pastor Ros Rapanot dita South Korea, ken oripay ni Manang Rodora Reyno Balino, ni Manang Ruth Vieda Dulay, ni Manang Adoracion Madrid Robledo, ken Miguel Ruz Alab, ni Manang Mamelia Bautista dita Hong Kong, ken ni Manang Lourdes Rivera Vides, nga kunana na yung bagrabi tayo amin, ket agbendisyon ti Diyos kada tayo kunana. Ket ni Lane Servana Torino, Redelisa Garo, ni Manang Lenny Inay dita Pangasinan, ken ni Margie Mangawil Gerardo, ken ni Sister Joyce Bombonga Estrada dita Quezon Isabela, ni Manang Julie Guillermo, ken Crescencia Agarpao, Leonila Ramento, ken Linchi Ann Chiluna, ni Manang Elena Ferrer, ni Tita Corazon Navarro, ken Tito Willie Navarro, ken uripay da Manong Jimmy, ken Ate Nerissa Samonte, ken Imelda Reglos ket deng Lingasin, ni Manang Ruth Pascual Tarlas, ken ni Manong Rolando Kabulagan Inis dita Tagum City kakabsat, ken ni Marites Makapulay, Jovita L. Russell, ni Manang Ansel Masetay, ni Manong Samuel Kachente, ken Manong Samuel Landingen, ket ni Nenita Talal, ni Manang Jenny Cardona, ken Jonalyn Tan, ken dagiti membro ni Pastor Ros Rapanot, Lloyd Salinog, Alde Pantilagan, Ferdinand Duldulao Rosete, ni Rancy Sirenyo, ken uray pay kakabsat nga ni Jenny Lu, Marlene Calao, Gerardo Maranya, Robena Lorjos Maranya, Maswin Girona Ortiz, ni Jigs Rapanot, ken dagiti amin nga agbuybuya kakabsat dita Balasiw Taaw, iti Jai California, iti family, iti Saklayan, da Uncle John Saklayan, ket uray pay iti Canada, iti family, iti Pasis, ni Auntie Feli Pasis, ni Tita Fermina Aldefonso, dita Canada, ken kada kayo amin kakabsat nga madamang agbuybuya, iti daytoy nga rabi, iti anayong bagadamang ket madaydayaw iti Diyos, iti bendisyon nga inawad tayo kang runan na iti nasayat nga salunat. Ket nga rod kakabsat, iti naimbaga damag ket masarakan, iti surat ni Salmista David. Dito'y kapitulo sa gagasot ken 5, versikulo 7, aging ganan ti 8, nga kunana, ti Apo, ti Diyos tayo, dagiti bilin na agpaay iti intero adaga. Sila lagip nga agnanayon iti katulagan na kadagiti karina iti rinibo a kapututan kakabsat. Ket bigbigan tayo kakabsat iti daytoy nga oras nga iti Dios iti namarswa kada tayo wenno ti Apo, ti Dios tayo awan sa bali. Ket noin tayo nga sublianan dagiti bilin nga isu nga impaay na kakabsat tapno isu iti suruten tayo. Ket dagiti nga bilin ket agpaay iti intero at dagawen iti intero asa nga lubungan. Dagiti nga bilin ket impaay na para kada tayo, para iti pagsayaatan tayo kakabsat.
Saan nga daytoy ka nga bilin iso ti pakadadailan tayo no di ket daytoy nga bilin iti mangted iti nasaya at nga biag iti sagtumunggal may sa kada tayo. Ket ngarod kinunana ditoy sila lagi nga agnanayon daytoy nga katulagan. Kadagiti inak nga isursuro ita kadagiti kakabsat tayo nga OFW. Ket iti sangapulo nga bilin. Ket di napalabas nga Webes, ket nalpas min iti may kaupat nga bilin kakabsat. Ket maipalpalagip iti kinapatug iti bilin. Kas kuma kadagiti bilin yo, kadagiti anak yo kakabsat. Nga saysaya atin da kuma iti inda panag-eskwela. Ket saysaya atin da kuma iti inda nga panagtrabaho. Daytoy ket para kadakwada modlaong. Ket ngarud kakabsat daytoy nga surat ti salmista. Ket ikankantana iti kinamanag mapagtalkan ti Dios kadagiti karina kakabsat. Idi nga panawen ken uray pay ita nga panawen kakabsat. So ibagbaga na ditoy paset tinasantuan a surat, ibagbaga na atong palan ti Diyos ti karina. Kadagiti amin nga pinaraswana, kang ranan na kadatay nga tattao, kadagiti kapututan na. Nga daytoy iti kapadasan. Kapadasan da ken ni Apo Diyos, nga isumot iti insurat, ken inistorya, kadagiti amin at tattao, ken kadagiti sumaruno nga henerasyon kakabsat. So, laglagipan tayo nga napudno iti Diyos. No kasano nga iniramid na dagiti umuna at tao kastamot kada tayo iti daytoy nga agdama nga tiyempo. Ang tultuloy iti ayat iti Diyos kada tayo kakabsat. Kang runaan na kada tayo iti daytoy nga henerasyon. Ket marik na tayo no kasano iti panangipaay ni Apo Diyos iti presensya na. No lakit di agrukbab tayo ken kuana, ken daydayawan tayo iti nagan na kakabsat. Napatag ken kuana itin tayo panangipaay iti presensya tayo ken kuana kakabsat. Isu nga inaldaw amarik na ti kaagda ken panangtungpal na iti karina kada tayo kakabsat. No kasano ti hustisya nga inted na iti daan na tulag kadagiti tao asimurot ken kuana. Kastamot iti inna nga ramiden kada tayo kakabsat. Nga iti Dios saan na tayo nga baybayan kakabsat. Ket daytoy iti karina nga rod. Kang runaan na iti panangipaay na iti presensya na kadagiti nakakaasi nga tattao ken marigrigatan iti daytoy nga agdama nga panawen. Daytoy kuma iti agbalin asanggir tayo amin kakabsat. Nga no umay iti pannakapaay ken daduma pay nga dadagsen iti biag gapu iti daytoy nga tiyempo nga adda iti pandemya, adda iti COVID. Adu dagiti pagbutbutngan tayo iti daytoy nga panahon. Umay manen daytoy barbaro nga variant iti Delta. Ket adu manen iti mapaspasama kakabsat. Isu nga kakabsat kadagiti umay nga panubok iti biag dagiti dadagsen tayo mapagtalkan iti Dios iti karina. Mamati tayo kuma. Tati Dios kakabsat ket isu iti napalabas. Isumot la ti Dios nga agdama iti daytoy nga panahon ken isumot laong iti Dios iti masakbayan. When iti daytoy nga rabii paneknekak kakabsat ang mapagtalkan iti Dios iti karina. Ket ngarud kada tayo amin iti daytoy nga oras. Umasidag tayo kuma iti Apo. Mamati tayo iti karina. Na iti Diyos, iti kanuman, saan na tayo abaybayan.
Ket ngarod, iti daytoy nga rabii. Ket kantaan to'y daytoy nga kanta. Ammo tayo nga ti Diyos, di na tayo to baybayan. Kantaan to'y kakabsan. Ket ammo tayo ti Diyos, sumbatan na dagiti kararag tayo. Ammo ti Diyos, di na to bayan. Ammo ti Diyos, di na to bayan. No abya ka, panasangan, inagakes, pagkanawan. Amok ti Diyos, di na to bayan. Amok ti Diyos, sumbatan na kararago. Amok ti Diyos, sumbatan na kararago. No abyaga, panasanwan, kinadakes, pagpanawan. Amok ti Diyos, sumbatan na kararago. Kararag tayo. Naindaklan ken man nakabalin nga Dios, ipeksamitin kami panagyaman ken ka. Iti daytoy nga bulan nga isong insagot mo kada kami iti bulan iti Hulyo. Agyaman kami iti daytoy nga maudi nga lawas nga iso nga impaay mo kada kami o Apo. Ket ngarud o Apo napudno ka iti karim kada kami saan na kami o Dios nga binaybayan. Inlisi na kami iti peggad o Apo. Ket sika iti nagserbyan ni iti daytoy nga bulan iti Hulyo. Ket amami nga nasantuan, dawaten mi kadi tetultuloy nga panangipaay mo iti presensyam kadigiti amin nga anak mo iti daytoy nga panawin. Iti umay manen nga nagadu nga paspasamak iti biag o Dios kas kuma kadigiti Baguio, Ginginet, panagbetak iti Bulkan ken dadto mapay. When amami nga nasantuan mamati ka kami nga daka kadigitoy nga paspasamak ket saan na kami nga baybayan. When wama nga nasantuan, madaydayo tinagan mo nga rod iti daytoy nga rabii, ket dawatan mi tagtutuloy, apan ang salwad mo kadigiti aming anak mo, iti indang panagtrabaho iti daytoy nga rabii, kang ran na kadigiti OFW, nagtatrabaho di balasiw tao, kang ran na digiti trabaho, kadigiti dumo-dumo nga hospital ken company, nga addada nga ipaay dati tiyempo da o Diyos, tapno kasta ket may payanda tinasayat nga biag dagiti patpatig da dito yung nasyon mi nga Pilipinas. When amaming nasantuan, bendisyon ang kadidigiti lideres ni o Apo, sapay kumat, adu apan nagbaligi ta nga nga ipaay mo kada kami iti daytoy sumuro nga bulan iti Agosto. Ket amaming nasantuan, bendisyon ang kaditi iglesyam, kang ran natin Knox United Methodist Church, bendisyon nam dagiti adu nga arapaap ni para iti pagsayatan itin kami panagdaydayo ken ka, bendisyon nam kadi dagiti dagiti membro mi kang ran na kadagiti trabaho da, kadagiti negosyo da, ken dadto mapay nga pangalaan daw ako iti inaldaw akasapulan da. When amaming nasantuan, bendisyon nam kadi may bigat, tin kami panagdaydayo ken ka. Makaraing kami kadi anasaya at nakastao Apo ket adda nga naragsak kami nga agdaydayaw iti nasantuan anagan mo. Wenno addaman dagiti kapsat mi akasapulan da nga matrimaan iti physical nga bagida ket dawaten mi kadi Apo nga ipatay mo iti man nakabalin nga imam kadakwada iti daytoy nga tiyempo ket umimbag da kadagiti nyaman nasaksakit nga kadakwada. Wenno mami nga nasantuan italek ni amin dagitoy babaon itinagan ni Apo ming Hesukristo kas manubod ken mangisalakan mi. Amen. Bendisyon na tayo kuma iti Dios iti daytoy nga rabii iti intayo panaginana.